Hello po, good afternoon. Mag-lunch ta pu, mga kasiopaw. Ayan. E ku no pu disnan mamangan dening abek, minuna na la pu, uling menakdanan ku pang bakal. Ampong atin pa pung pepalinis ku pu keta. So, minuna no pu kanaku, mga kasiopaw. Ulam tamu ay salmon pu, salmon. Yan. Nuna no pu ring abek, pekanan na ne pu ning anak ku. Dek, mangan na ka. Kaginan na ka ku. Kailan mangan na ka, sandok na kita. Bala ku dimdam kay apu mu, Jack. Sino yata? Apu mu. Ya ka pa mengan. Kaya maramari ne ya. Nya mo, silyo deko. Ulam. Ay, toki-toki, yata ang lilit. Nai ka pa, puta mandilu kayu mu na sa sarayta. Tayo. Si Arwa, basan mu na sa lol mu. Bakit? Puta, malyu na ka na naman, e da kaya kita gad. Bukas ta na pala munta ring doktor ne. 9 pala bukas. Kanino? Mendiola. Kaya Katabela. Alas 4 kanu. Kanino? Ano yung secretary na ng prese? Atsin yang kanaku number. Alas 4 nung gapanapun ku munta karin. Bata ng malot manay. Si Sana. Awa nga, itang hapon, e ku man makapag-Bible kanya. Text ku nya mi kumaring badya. Sabi ku pa mu ring women's ministry, kami ngan. Ketang garden nang kumaring bandi. E ku man first time pa mu, e ku makatuki. Malot tambay, makapamasa. Iya kanu, ulit-ulit mu naman sasabianan. Ampong, e ku pa masyadu maapamasa, ana. Parehas kami, e kita ku daramdaman. Parehas kayu, kuya mu aku. Yung mga pamasa, nung e pakaisip, bagay mo sa lesa. Malot. Yan, binasa ku na yan, minsan. Nakalimutan ku na yan. Awa, kita mu pin sasabian na aku. Pero aku, lugud ning Ginu aku, sala sa ayurim. Basta, nag-pray kayu lagi aku. Pati kanu i Marlon. Atas presyon. Dapat kaya na na. Nya mag-maintenance ya, amlodipine kanu pang losartan. Nga aku, tita, pag walang bala aku. Awa. Ana, gara, pag pala mag-maintenance ka, dapat tuloy-tuloy na ita. Wa aku. Pag linakton yu yan, ana, makagal yu, anak ng doktor. Balik. Mga lalaki. Karanu ku metutud, bala mu lupa ku matutun lupa. Masalang ang tiyan, ah. Masalang, masalang. Wala akong sulo niya yung araw. Sabi ku kaya patse mapali. Gen, ken na kang lalang mangga, kang jeljel. Standby ka. Preso ka. Ang kabisa magkwarto aku. Akwentuan ne pin kani tatay. Nga kahit kay tatang mu, ana. Tatay, ganyan. kayu, para lunch na kayu. Makaintindi ako. Paki-like and share pu ing ating video. God bless. Good afternoon. Ari na ku.